Au sokoto cake yani. Uciwai ko Navua. Madumadu era sere. Mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro. Veivuata era vua. Dua sivi dua dua lei. Moli veitala ni vanua. Dua ni moli meu tukuna. Kena mana mo nanuma. Wasea na wai e vua lei. Wai dina kei na vua. Ei, sa ni bula, ni bula vinaka. Dou bula mai Amerika, dou bula mai Australia, bula nako Tini Hazel. Nako vakalevu na sema tiko mai. Dou bula nako Revaqu Ita Pia, mai Melbourne, mai kei Victoria. Dou bula nako tale ga mai Dubai, Japani, Amerika kei Igiladi, nako vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka tale ga na matavuvale na Moceca, Sister Akata Moceca, vakanuinui vinaka na nomu matavuvale. Dou bula na Tako na Lavo. Dina ni sukusukura. Dua kini vanua. Veidela na sosokuca. Wai drodro malua. Romata ni tobua. Masisau ni vakua. Na mosi moni bau na malei. Na bukebuke noqu vanua. Na mosi moni bau na malei. Na bukebuke noqu vanua. Isa, ni bula, ni bula vinaka na vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, vakatulou tiko yani na veidela ni yavu tabu ena vanua vakaturaga o Namosi, na dui vanua o vakarogo tiko mai ena gauna nikua, nuitaki ni o ni bulabula nako tiko. Au kila ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena gauna nikua. Keitou vakabula sara tiko yani na vuvale, na Vunidilo mai Hawaii, nuitaki ni bulabula nako tiko ka qaravi nako tiko na itavi ena dui vanua o sema tiko mai ia. Kila e valu ra sema sara tiko mai Rope, mai na tokalau e loma, mai Amerika, mai Japani, totoka sara vakaoti dina ni tarai vuravura tu qo na mate qo na COVID-19. Ia e warai ni vakayalolataki keda, na noda mai sema tiko ena gauna nikua. Toso tiko na veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Namosi. Na vakanakonako sara vakalevu ena vuku ni kena mai tekivutaki tiko na veilaqo kei na ivatavata qoi. Eda bau sara vakayawa sara ena koro na Raiyawa kei na vo tale ni veikoro ena veiyasai Namosi ena lima na kena tikina. Se vo tale tiko e valu tale era na bau tale mai ena nodra mai talanoa tiko ena ivatavata qoi. Ia, da marau sara vakalevu ena gauna nikua ni da na bau tale na koro vakaturaga o Namosi ena nodra mai vulagi tiko na gauna nikua e rua na noda nasi. Dua se da qai rogoca na nona laqu ena vica na miniti sa mai oti, o Sister Akata Moceica. Sema sara tiko mai na yasana vakaturaga o Ba. Ia nikua eda na gade ena tauni totoka o Suva, ena kena koro lada o Caubati. E sema tiko mai ia o noda vulagi nikua, marama nasi, o Udila Nariva Tawake. Bula nako karua, bulabula nako tiko. Ia, bula vinaka Doctor T. Vinaka vakalevu na veisureti. Bulabula vinaka tiko. Vinaka. Isa. Vakacava tu na draki mai Caubati na gole nikua, karua? Warai sara ni katakata, e cagicagi toka vakalada. Ni oti na vakasigalevu, sa mabina mai na moce. Isa. Katakata nikua. O, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara nomu soli tu na nomudrau gauna vakaveiwatini mo drau sema vata mai na gole nikua. Vakanakonako sara vakalevu. Ia, soli tu mada vei koya na gauna qo, mo vakabula mada vei koya na veiwekani era sema tiko mai qo ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, era mai vakarorogo na nodaru mai veilakoyaki na gole nikua. Vinaka vakalevu, vakabula tiko ena veivanua taucoko sara ni vanua ni cakacaka, vanua ni vuli, ena koro, na vanua ni veimaroroi, vakabibi vua na noda vanua ni veisusu lomani, vua na noda dui matavuvale. Vakabula kece sara yani vei kemuni kece na tiko na nomuni matavuvale, kemuni na tina, na tama, kemuni taucoko na gone, o kemudou mai vua na noqu vanua ni cakacaka, o vakabula taucoko kece sara vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vakagalu nikua. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Me tekivutaki na nodaru veilakoyaki, keirau mada na ni na vakamacalataki koya mada vei keda na nomu koro, koro ni vasu, na vanua o susu mai ia, na vanua tale na o toria, oti na daru na qai sema ya na nomu vuli. Keirau, vinaka karua. Vinaka, na yacaqu toka na o Dila Nariva, vakawati ena Tokalau, vei iratou na Tawake, ma toka vei au na yaca na Tawake, o Dila Tawake na gauna qoi. Au gone ni Namosikoro, au vasu e Waivaka, lima na luvequ, va na yalewa, e dua na yatagone. Au gone taudua vua na lewe 11 na vuvale. Mai vua na va na kena tagane, e vitu na yalewa, ia meu gone taudua vua na dua na vuvale. Au vakatikotiko na Caubati, na watiqu turaga ni Natokalau Yawe. Nodratou icavuti, nodratou senikau na senitoqu e coba toka qo. Vinaka, vinaka vakalevu na matataki tiko. Ia, au cakacaka tiko qo, cakacaka tiko vei ratou na Oceania Private Hospital. Sa ma biubiu mai, sa ma biu bau tale qo vei na matanitu. Au O koya beka na noqu vakamacalataki au, vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti, au marautaka vakalevu na nomudrau sureti mai na marama rua, o Koko karua vata kei Sister Kata, ena vuku ni nomudrau itavi vakanasi, e? Au kila na vica na veilakoyaki sa ma caka oti e liu, e kilai tiko ia o Namosi e valu na itavi vakacakacaka, e levu sara na gone Namosi era rukuia, e? Na qasenivuli, levu era qasenivuli, levu era nasi, levu era sotia, levu era ovisa. Ko na neirau tuvana tiko na ituvatuva qo kei tamai Rokobati, keirau kua sara warai e dua na galo me nodra itavi sara na kora na nasi mera bau mai mera mai laqua. Ko na galo nikua, dua na ka na ni mai marau kora tale na nasi e valu ra sema tiko mai na galo nikua, na levu na nodra marau tiko ni ruku tiko mai o kemudrau na marama rua ena vuku ni nomudrau itavi vakanasi. Ia, me baleta na nomu vuli. Rawa ni wasa mada mai na vanua cava o vavuli ia, na nomu gone yalewa lada mai kei na nomu vavuli nasi. Na ko vuli na mai Namosi Primary School, Saint Peter. Au kalasi dua, yaco na kalasi ono. Au vuli tale na mai Namosi Secondary School. Dua na vitu beri na ko cakavi na Namosi Secondary School vei keimami. Ia noqu vuli mai, au warai ni kila, vaka e levu na vakamacala vei keitou na vuli mai Namosi Secondary School, vula gona keimami sa ma vuli tu na, sa ma rawa tu na vuli, keimami warai kila tu na cava me keimami vakacakavi, keimami sa ma rogo tu na qasenivuli, na nasi, na ovisa, na sotia. Tolu na cakacaka, na iva na cakacaka, na keimami sa ma kila tu. Io. Gauna sa ma vafomu va ia, sa ma qai vasagai vei au meu fomu lima, sa ma qai vasagai vei au ni tou qasenivuli ni accounting. Dila mo tauri accounting, baleta na nomu maka tiko sara e colo. Kila na ko tiko le rua tale keitou vuli vata, keitou le tolu na first time keitou tauri na ka dua, oi. Au ira na koya sara vata ira ka dua na koya mo vanasi. Ia, manu, neitou qase vuli Master Isaac, sa rest in peace, Master. Koya mo koya sara keitou va consult taki vakatolu. Dua na lab keitou va sogo ia. Dila ko ko tauri accounting baleta e na ko mana na tauri accounting ni na ko na nomu maki ni accounting. Ni ko o ga Master, ko na ko mo tauri biology. O sa mo koya sara o Master Rio. Io, tauri na biology vata kei na accounting, dua na koya last rua na noqu lesson, tauri accounting na food nutrition, qai digitaki na biology. E warai sara ni dua na motivation na ko e babi keimami mai na koro baleta ni ta vuli tu na tamada na tinada ra warai sara ni motivate keda tu e. Sa warai sara ni motivate keda tu tauri na lessons me ta vavuli rawa na. Nice. Sa va sara ko. O sa ma bau sara na sinu. Sa ma qai ko varaica tu na noqu sekaseka ni warai dua na lesoni vaka na e tauri. Sa ma qai vaka varaica tu, sa ma qai ko raica na noqu maka, e sa bau na application ni vuli nasi. E na ko mate na noqu maka ni biology na noqu English, e tiko sara e colo na gauna sa ma apply na vuli nasi. Io, noqu sa vabau e nasi, sa ma qai vasekaseka tu na noqu lesoni. Ni sa ma warai ko kila tu na ca mo tauri. Sa ma qai vakoti au o principal loma ni vale, qai loma ni nona office, qai vaka o koya. Warai dua na lesoni vaka qo e tauri vaqo. Sa mo tauri, mo tauri commerce, se mo tauri science. O sa ma qai vaka, okay, sa ma tavale mada ra na commerce baleta ni o na ko mava na accounting. Sa ma qai bau sara, sa va tauri commerce tu o yau. So, ia dua na kona na qase vale, dua na kona na saga tiko o koya. O dila, vavuli nasi, me vuli oti na vaka qo mo cakacaka, baleta keirau na mate, ni o yau gone taudua loma ni vale. Keirau me keirau mate, mo se me keirau sa ma mate, mo sa ma cakacaka tiko, keirau warai na koya mo tiko wavoki. Ko sa ma nanumi sara tiko na noqu future, mo kua ni vatuvani, rau sa ma qase. Baleta na gauna au sa ma tubu tiko mai o yau, o rau sa ma qase sara tiko. So na gauna sa vavuli, sa ma vuli tiko o yau na secondary, they are in their 70s, e, 60s. O rau sa ma kerea tiko vei au, vuli nasi, mo cakacaka, mo vuli nasi. E mo toso nako sara tiko na noqu commerce va na form vitu. Toso nako, ni study mai na koro, keda kila na ta vavuli na mai ta mai moce. Au warai via kauwaitaki noqu position te cava, au kila na au ma vuli rawa na. Io, au warai dua me tu yasaqu, baleta na gauna au tubu tiko mai ya, malala na yasaqu, o ratou na noqu koya qase vei au, ma ratou dui bau. O yau na vata kei koya e qase vei au, keirau le rua toka na mai. Au kila na vavuli na bau mai moce, au warai ko via kauwaitaki na study te cava. Ia na gauna sa ba tu taudua ia, sa qai vakila na potential tiko vei au, au rawa ni cakava. Sa qai maka nako va na noqu first term ni vuli. Form vitu, au tiko nako sara na va noqu account, sa va study nako, sa va dabe, sa ma study nako, sa ma dua ga na rumu, e. Au sa ma qai vakasamataki vaka na, o, sa ma dua na koya, io. Na gauna sa ma bau mai na vula Okosita, sa ma taba mai na veva na vuli nasi, sa ma taba toka na yacaqu. Au sa ma kovuta laki. Ko na qase ni vale, bau. Kerekere mo bau, mo rai cakacaka, me keirau mate, mo sa ma donu mo cakacaka. Au sa ma na vua, au sa bau. Io, io, utoqu sara mai loma, qo na kacikaci, na noqu kacikaci qo. Tali, au vakacakava na lesoni te cava, na noqu kacikaci mo bau. Sa ma qai ko vavuli nasi, sa ma qai ko rawati sara, sa va cakacaka. Noqu sa va cakacaka, sa ma oti e rua, tolu na yabaki noqu cakacaka, sa va keirau sota sara qo ki turaga mai na tokalau, me keirau sa ma veiwatini, me vatokai na luve keirau, sa ma ko na koya sara ia me sa ma toso tale na noqu vuli. Io, dua na koya na kena e toso rawa ia na vuli baleta ni tiko na veitokoni. Sa vakanakonako au vua ni tokoni au nako tiko na koya kece au decide taki, na koya kece au navunavuci vua na noqu bula, o koya warai vakadua ni tarovi. Ko ni na kena nako ia na noda toso. E warai, na koya kece au na kwati mo cakava, na koya na kwati mo cakava, keirau veitalanoataki, e warai dua e tarovi. Varawata sara na, vabobo na tabana ni kidney, tabana ni ivi. Au sa va tiko vei iratou na tabana ni ivi, au sa va cakava sara na kena diploma. Sa ma kena, ma rua sara toka na diploma sa ma rawati. Oti na i ma tukuni sara mai ma caka mai na masters in nursing. Au sa ba tovola. Io. Va tovola mada na postgrad certificate ni Health Service Management Nursing Standard. O koya sa nako sara, e sara vaka qo io na qasenivuli, koya sa ma vakacegu. Neitou lecturer mai Doctor Litiana Kuridrani. O, dila, e ko ma rawa ni cakava sara nomu masters. Sa ma cakava sara nomu masters. Nako sara, ni sa ma pasi nako sara. Sa ma, au vula rua tiko na luvequ. Sa ma tukuni mai, macawa rua na vana luvequ, ma neitou gone ni veitarogi. Au sa ma noqu vakasama, sa ma kua mada na ni ko veitarogi. Sa ma qara ni ko vakawati tale dua na yabaki. Ko sa roko e vakasucumi na gone, vakamocere, study toka. Bau mai me veitarogi, e rawa ni ko rawati. Moce na gone, bau vaveitarogi. Au sa ma masulaki na yava meu focus rawa noqu veitarogi. Au veitarogi, ma bau mai na result, sa ma pasitaki sara, ko sa roko pasi nako sara nomu masters, nomu point e vinaka sara. Kemudou ko sa na graduate, keitou sa ma graduate, keitou le va na caka thesis, le walu caka coursework. Dua sara sa bau sara sa ma caka PhD tiko mai Niusiladi, Auckland University. Io. E warai dua na ka dredre ni caka tiko mai na veitokoni, na levu ni luvequ, na dredre na sotava, na bobo na cakacaka, na veisiga. E rawa na nita study, e rawa na nita rawati na kwata, na kwata. Sa varawa sara. Sa varawa sara na ka au cakava, sa ma mai vakatatao tiko noqu cakacaka ni levu tiko na gone. Dua sara mai na offer na ko sa bau mai vei au, o na FNU, sa ma vakasamataka tu, keirau sa mai veitalanoa vakaveiwatini. Sa ma kaya tiko o koya, mo rawati, e nako mo rawati, neitou, dua na ka vakanakonakotaki ni neitou nau e gone pusitaki vakalevu. E rawa ni ko cakava. Io. Ni qo sa ma vakanakonakotaki iratou na noqu tabana cakacaka ena Suva Private Hospital ni keitou gone veipusitaki vakalevu me keitou gone cavari na yacana. Ni vei encourage taki me ta veiuqeti, e? Veivakauqeti. Koya na kena vosa e veivakauqeti. Na noqu cakacaka tiko mai, mai leca sara vei au na noqu cakacaka mai na tabana ni kidney. Au qaravi ko ira na kidney disease, ko ira na leqa na nodra ivi. Au vakaivola sara ia. Ia, mai leca sara vei au na noqu qaravi ko ira tiko mai ia. Ia, na ka, dua na ka, na ka tinava na, ko na ivola au tauri tiko, me ta toso, me ta toso, e? Me ta, na ka ti me ta, ia, o rawa ni ko mai vakatau na qo, mo sa ma taura noqu ivola, mo sa ma, ia, dabe toka na, mo sa ma, aga mo toso tiko, toso. Sa ma vakanakonako sara vakalevu vei ira na noqu dau cakacaka vata, ni ra gone veivakauqeti vakalevu. Ia, na noqu iliuliu, ra gone veivakauqeti vakalevu, e rawa, cakavi. Ia, koya na sa ma cakacaka tiko mai ka, ma 17 na yabaki noqu cakacaka tiko mai vakanasi. Au marautaka sara vakalevu baleta ni qo na ikacikaci. Kacikaci bibi. Io, kacikaci bibi. Vaka veivanua kece na cakacaka ia, era kui, era kui Viti, te cava. Titi kora mo gone vakavulici au vakalevu ni sa ma rawata noqu ivola qai vakasamataki. Na tamata e bibi, na tamata, e. Io, dua na ka me bibi tiko na tamata. Kua ni dua na tamata ena nodra kui Idia, te kui Viti, te kui cava. Na tamata e bulibuli ni Kalou, bulibuli uasivi ni Kalou. Koya na gone ko vakasamataka tiko na noqu veiqaravi kece. Me ra bibi tiko na tamata. Io, mai koya beka na noqu seni taro vei kemunu, Doctor T. Isa, vinaka, vinaka vakalevu karua. Da dau suka lesu tale i vale, da raica na nodrau sasaga toka me rau biligi koka toka o rau na qase e vale, o Nau, o Lei, na nodrau ka tiko mo mo nasi, mo nasi. Ia, na yalomu mo na kwate mo caka accounting, o ratou vasagai koya ko na koronivuli, na qasenivuli. Ia, e tatadolodolo mai na katuba ni na koya e veirai vei koya ni na yalo ni vakarorogo kei na nomu rece na sa tadola mai na katuba, o muri sara, e? O muri sara. Io. Na ka na au vakanakonakotaki vua na Kalou tale na, ni veiliutaki tiko, e. Na veikoya kece e tadola mai, e tamuri na vanua na e sala dodonu me ra na tamuri. Io, au qai vakasamataka tu na vola na tamata ra sa va graduate tu. Vore tu nodra cakacaka. Dina sara. Wa, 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 wa. Io, gone, o na qase vale. Io, nasi na vaka qo, graduate na vaka qo, sa cakacaka sara. Ke qai cakacaka keirau mamate, au sa marautaki. Au vakarorogo tu na vanua, dua na koya na nona gone taquataki au tiko ni gone taudua, qai rau sa qase na ko sara tiko na warau. Io. E cana na yacana na Vuku Raiyawa, e? Era dina ni da koya, sa rawarawa ni vuli. Na veilakoyaki me caka tiko qo e veirai na yalomatua, kei na nona rai sara toka e liu. Na dua na gauna me muri, o koko ni o sa na qai lewai koko tu, e rau na marau tu, ni rau sa na vakacegu ya, sa rawa tu nomu cakacaka, e yaco dina koya rau koya, e? E yaco dina, e yaco dina. Au vakasamataki me taga ni vakarorogo, dina ni ra wari vuli nako sara na noda qase. Ia ra yalomatua, e. Taga ni vakarokovi na nodra yalomatua, na nodra rai yawa. Io keda o yau, na noqu rai tu na vaqo, baleta beka niu nako vua na lesu qo. Au sa nako sara na mosa na tamani. Koya, gone koya vaka qo koya. Na koya tu me dola na vakadua. Ni sa mamauri vakaio mo sa bau. Ora macala, kevaka mo vatau mai vaya, o lesu tale mai vaya qo, sa mora. Sa qai vakauasivi tale na karua ni o koko gone taudua, e? Na dau le 11, o ratou le 10, o ratou toka e colo vei koko. Koko na lako toka beka mai na vakasama. Veitalia ke vatau, o ratou le 10 na tukaqu, o ratou na vukei au, te? Na vatuka beka vata na vakasama. Au sa matu vaka ni noqu vakasama, io koya. Io, vabau vei koya, e vacama, e vatoki vei koya na, e vatoki vei koya na, e. Na nona, na wari na koya tiko koya, mo gone bula, bula vakararavi. Ia. Na koya tiko koya, na lewe 11 na, e me ratou sagai ratou, me ratou bula na vakai ratou. Sa vavo tiko o yau, dua na koya na nona taqa tiko, o ratou na lewe 11 na, ratou cakacaka nako sara, ra dui vakawati kece, ra cakacaka kece na watidra. Ia, dua na koya. Na qasenivuli na sotia na nasi, na tiko na kece mani tomatoa. Ko na ro kila toka, qasenivuli va sotia ti va nasi. Sa ka dina sara, e? Ia, sa dua mada ga na koya, na koya na kena tokoni tiko na vuli e vale. Na cava mada, karua, na cava mada o raica vei rau o na ole e vale ena vuku ni kena tokoni na vuli. Dua mada na ka o nanumi, na nomu se tubu kaba tiko mai. Au vakanakonakotaki vua na Kalou na nodrau bula. Ni rau dau teitei. Keitou na source of income, de cava ri na cava. Na koya ra mai ia, na koya ni vuli, na teitei na. Io, rau tei boka, rau tei duruka, rau tei yaqona. E drau gone koya tu na humble beginning, start from home. Dua na koya na kena, io, qai lewe tiko o ratou na lewe 11 o ratou susu tiko e vale, qai ra bau tale mai ko ra na veigone, ra, na veiwekani. Ra bau mai vaka, ra qai mai tiko. Ra bau mai dolo, mai na raiyawa. Me ra mai tiko e vale, baleta na saga ni vuli. Io, o rau qoi, o rau warai vakacauoca, baleta ni rau mamakutu. Mara keitou ma tiko mada keitou, qai ra bau tale mai na veikorokoro. Baleta na koro ni tou koro, e voleka sara na koro ni vuli. Voli ra warai rawati na boarding fees, de voli ra warai na koya ra vaka tiko e voli. Ra soqoni koro kece qo ra na qase vale, ra mera vuli kece. Talia na kana e bau tu na, ua baleta ni rau mamakutu, levu na koya veikana, levu na koya rau te, levu na koya rau volitaki. Rau warai vakacauoca. Rau vakacauoca, warai vakacauoca, vakacauoca, me yacova sara ni rau mate. Na qase koya se vakabaca tiko se bau na teitei. O se vakaluveni koya se bau na teitei. Io, dua na koya na vakanakonakotaka na nodrau bula na qase vale. Na nodrau veisusu lagilagi. Koya na Nai, koya na Nai rawa ka na vuli, baleta ni rau makutu. Dua na koya warai na kauti mai, na kauti mai koronivuli. Rau warai bera. Rau sole, rau warai kila tu e yaga, te warai yaga. Rau sole. Na gone levu tu na curucuru ni vuli e liu. Tiko mai na building fund, na tuition fees, na boarding fees, e. Me sa mara gone bau. Rau sole, rau sole vakarekireki, rau warai kila, rau warai kila na kena vayaga, tiko kena warai vayaga, rau sole na vakarekireki. Rau cola tale na itavi, na itavi kece na vakacola tiko vei rau, cola vakarekireki baleta ni rau mamakutu. Rau mamakutu na titi. Koya dina sara ga, dua na koya era kilai tani, ko ra na noda qase, na vakayagataki gauna kei na mamakutu. Sa bau totoka dina. Gone era kila tiko e vale ni 10 na kaloko vaka qo me caka na gone yaqona, 10 na kaloko na qase e vale e boko na cina. Tale keitou veisei study, ko ra vei kila. Ko boko na cina, qai dau lewa, dau qai kauta na memudou yaqona e tuba, dau kemudou na study tiko, dau vamoce, dau lewa, ko vei ori koitaki na, ko me cakacaka na time. O study bera e nomu, study totolo e nomu. Sa dina, e? Levu na ka qo eda volia vei keda na itubutubu ena gauna nikua, e? Da raica na nona bula tuvatuva ka, e? E tekivu ga mai na kabukabulada, 10 na kaloko, dou qai vakacerebu e tubu, dou qai vagunu yaqona beka ya e dua tale na yasa ni koro kadua. E, sa dua na ka eda volia, e? Era yalomatua. Era vakamuri na lawa dodonu me vakamuri. Ra kila na ka e donu, na ka e cala. Ia. Sa vakasamataka sara na nona mai veivosaki vaqo o karua Sivina. Mai Waivaka. Koya sara tiko na koya nona mai veivosaki tiko, nona koya tiko ni dau bau mai koronivuli, e. Ni levu na gauna e tau na uca, e taona ni ratou taubale, bale tale Waivaka. Sa ra mai toka na vale, mai koya tiko o koya ni mai tiko sara na vale. O bau nanumi nona mai tiko e vale o Sivina? O gone koro ga kore tu. Io, noqu tubu tiko mai, o Maredi postmistress mai na Sigatoka. O Ana Maria, Ana Maria, o vakamata gone tiko koya ni toka e vale. Io, o se gone lada sara na era gone mai Bini. Ni cauirau wavoki tiko, kila tiko na binibini tamata tiko e vale, vola na gauna o ra ko nui me ra o cei valu. Ni se o e koya lada sara sa yabaki 5, yabaki 6, e. Au kila na ni bini na tamata e vale. Io. Ni tevu na bini kana, tamani bini kana balavu, vica vata na disi boka. Vakasiga, vakagalu. Io, e cacawiriwiri toka na, io, noqu cakacaka na cacawiriwiri, ko kila na cava e caka tiko. Io, na koya na numi, e bini na tamata e vale me qaravi, io, me qaravi nodra vuli. Sa totoka dina, e, ni da raica ni o rai vakadua na, cava na yacana na, e, na, me ra vakacauoca, e? Te me ra koya, sa ma osa vakaca na vale, te dua tale na vale vakacarai me ra bau ia ko ra na gone qoi, warai vakadua. Koya dina, koya dina. O gauna ko vakasamataki na gauna qoi, o yau mada, e, mo tiko vaka qoi. Vaka me tawa na vale, dau koya noqu oca toka mo oca ra na koya qoi, me na veika na qoi, baleta ni tawa tiko na vale. Io, e cava me ta vakacauoca ka ni ra warai vakacauoca na tinada na tamada. Io. Ra warai vakacauoca, o koya ra, io, ra bini na tamata, ra warai vakacauoca. Cava ta mai vakacauoca tiko ka, o gone vakavulici au tiko me na, mo gone tauri au nako, ni gone dua na koya mo veiqaravia, mo veiqaravi, baleta na marama na tinaqu, e 11 na luvena, era ni qaravi keitou nako ia. E cava ni warai rawa ka io mo qaravi koya tale na tamata. Koya na gone vakavulici au tiko na nodrau bula na qase e vale. Ni da dau roga tu na laqua na, e, na noda iyau na tamata, te? Na noda iyau na tamata. Io. Sa rauta me ra kalougata, e, me kalougata mo dou sotava kemudou na veitacini na kalougata, baleta na nodrau veisusu mai e vale, e warai ni ra vakacauoca, era solia na nodra dina. Na kena ivakaraitaki na, e vakaraitaki na vei kemudou na le 11 na veitacini, te? Io. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, karua na nomu veiwasei mai. Koya dina sara na, e, na teitei, na nodra mamakutu, na qai da raica tale ga na nodra veilomani, e, rau cakacaka vata tiko, koya na gauna na era bau na veiwere, ra bau vata, e, te ra toka vata e vale, e dua e soi boka toka, e dua e toka ena matadravu, e dau rairai nako ni da raica na nodra veilomani, na nodra cakacaka vata. Koya na noqu fomu va, au, ni fomu va e liu, tago ni sereki e liu, e. O sereki, dua sara na siga ma tukuna sara vei au o tinaqu, ni daru bova na veiwere. Keirau va, o yau na taga na isele, keirau yadua na taga na isele, keirau sa ma cabe kama sara na veiyaqona. Veiyaqona ko sara ko, o koya ma tekivu druti sara, daru druti. O yau e dua beka na vuniyaqona au druti, sa mai vakatatalo tiko ya na ruku ni vuniyaqona. Niu kila na siga na katavi au, na spoil na mataqu qoi, na uluqu sa ma olonako tiko, ma vakasamataki, ma damu tiko o koya, ma druti, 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 yaco sara o koya, ma kai sara mai o koya, dila. O. Na siro sara bau o koya, koya sara o koya, dredre ti. O, ma raici koya, koya sara o koya vei au, raici. Vuli sara vakaukaua, mo rawa ni kua ni mai druti vakataki au. Koya na vosa na o vakadua ko vakanumili yace. Dredre ti, dredre ti na druti. Koya sara, ma druti mai, ma tolu na vuniyaqona. Io, o ira tolu, aga mo druti. Me oti qoi. Orait. Sara o koya, dredre ti, vuli sara vakaukaua. Au na kauta tiko vei kemudou na yalewa qo me dou vuli vakaukaua, me kua ni dua e vakataki au na mai oca tiko na druti, druti, druti. Koya na ora sara ni ko numili yace, ni gauna vaka mo vakaweleweletaka noqu ka ni vuli. Gone numi sara o yau, au vutana vakadruti, au na vuli sara vakaukaua mo kua ni vakadruti. Isa, rogorogo naka sara nomu veiwasei mai qo, e valu era dau wasa tale tiko ga mai na veimataqali talanoa vata vaqo, e. E vaka me gauna mo vakawelewele ia, e. Ke mo via moce sa mai dua nomu assignment, e. Sa na qai voqa tiko mai, ti, daligamu. Mo na koya tiko na isele, na mataiva, eratou warai koya tiko mai na koro. Isa. Io. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei tiko, marama nasi Udila na Riva Tawake. Vei kemuni na sema tiko mai, Io. Io. Io, da qai rairai ia na laqua ra koya tiko. E vakaibalebale, vakaibalebale. Dodonu me ra laqua tiko mai, me lau tiko, me lau. E? Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, karua na nomu veiwasei mai na bula mai na koro, kei na nomu sasaga vakavuli, e? Ia qo e daru sa na ma bau sara qo na nomu tabana ni vuli nasi. Sa qai vakacava mada nomu sa ruku ena koronivuli ni vuli nasi mai Tamavua, karua? Kila, ia, tou na wawa tale tiko mada me na sema tale mai o nasi Udila, e na qai sema tale mai, leqa tiko beka vakalailai na nona isema ni internet mai Caubati. Ia, da marautaka tiko na veitalanoa, e? E mai wasea qo, sa sema tale mai qo o koya. Vinaka, vinaka vakalevu, veivakauqeti na veitalanoa ena bogi nikua, me da kakua ni guilecava na noda itekitekivu. Ya na usutu e veitalanoa e sa mai tekivutaki tiko qo na yakavi vinaka nikua, vata kei marama nasi Udila, ena bibi ni noda, me da kakua ni guilecava na noda itekitekivu. E? Ia, karua, rawa ni wasea mada mai na nomu sa tukuni mai mo sa varuku mo vavuli nasi Tamavua. Io. Na karua, io, ko na ko koya tiko sa ma bau ya sa vuli nasi Tamavua, sa varuku sara. Ia, dua na ka na noqu vakanananutaka tiko na, au sa ma mistake na lesoni na ko sa ma kauta ra. Io, matai ni gauna karua, e dredre. Matai ni gauna va, sorry, ko vodo ko mai ni boarding school. E kila na ko tiko na noqu roommate Tamavua, e gone na Vunikabi, e boarding mai Valentine. O, karua, koya e fomu tolu sa ma boarding, a cava na vuli nasi. O yau e vakadua ni ko mani tovola na boarding. Na isulu karua e sa vata na o lei mai na koro, ni o ia gone taudua, bau na vakaveitalia. O kila na o kana na o moce. Ia dua na ka na kena dredre na noqu vatraintaki meu vaka na yalewa mai nursing school. Io, vakanakonakotaki na noqu roommate ni gone Nako, tokoni au vakalevu, ka ni vei koya kece au cakavi. E qai au sauma ga gone kosi ma cakavi qo, au tale ga ma tuvani qo. E baleta na noqu tubu kaba tiko mai, au gone taudua, au ratou sa na dua na ka rau, au gone cakavi tu. Tou kila Nako ko ratou qase vei au. Au wawa voli ga mai kana, au dabe, au via moce na moce. Au vara mi dani ko vei gone study tu. Ratou gone vakavosataki au. Ia ni gauna au sa bau mai, au vakananauataka vakalevu na Kalou ni au bau mai na boarding school, me mai train-taki na noqu vakasama, train-taki na utoqu, meu dau loloma, meu gone kocokoco tu. Gone nanumi au na vakataki au ni gone ko tu gone taudua. Na gauna bau mai ia sa mai qai mai vakavulici au mo gone dau loloma. Taumada na loloma, mo lomani koya na tamata. Yes, mo bau vua na sa practical. Mo vakalomani vakacava tu e dua o wekaqu. Taumada na racist tu vei keda, e. E dua mo sa mada vutaka dua na bunigone ni Idia, sa mo vakurata ka na bunigone ni Idia. Ia, dua na ka vakavulici au Nako. Tuberi ni au Nako mada ni na vuna ni koronivuli nasi mo dua na veiqaravi mo gone vakayagataka na utoqu vakalevu, na utoqu me vakayagataka vakalevu mo dau loloma. Ia, koya na ni na veiqaravi kevaka o tuberi Nako mai vei na veivuvale ni dau veiqaravi. Ia, tale ni gone vaka tu na gauna sa vakavulici au mai kina. O sa mai kila ni dodonu mo dau veiqaravi. Ia, sa ma tuberi Nako mai vei na vale ni veiqaravi, o na qai vaveiqaravi Nako na vanua bau ia. Na vanua kece au bau ia, au cakacaka, au marautaka vakalevu. Taumada vua na vanua ni ivi, qaravi koya na ivi na kidney dialysis. Keitou le vica, le va na gone keitou vakaivola vua na dialysis e Viti. Keitou qai gone kila na kena duidui. Ko ra qo na dialysis patients, ko ra sa ma ra tu ia me ra mai dialysis ko ra tu me ra ni vakabalavutaki na nodra bula. Every treatment, every treatment me oti ia na nodra mate. Ora, ko ra qo era bau ko ra tiko mai me ra mai dialysis me vakabalavutaki na nodra bula. Ko na gone ko vakasamataki isa. This is, qo e dua na ka e soli vei au mo cakavi. Mo rawa ni taumada me ra vakavakarautaki vua na bula kadua. Ia. E gone tiko vica na gone, gone vuli. Dua e vuli sara tiko Saint Joseph. Dua se primary school sara tiko mai Navua, me ra dua se tiko mai me ra mai dialysis. Ia na gone era mai dialysis tiko era, ko ra na kila tiko dua na gauna ra na bau. Na lekaleka sara tiko na nodra bula. Kevaka sara me ra va transplant, ia sa na qai via balavu toka na nodra bula. Io. E levu sa ma vatini na volitaki nodra vale, volitaki nodra motoka. Baleta ko ra na koya qo me vakabalavutaki ko ra sa na nodra bula. Ia dua na koya gona veivakavulici vakalevu ia na noqu vakavuli nasi. Na mo gone veiqaravi vakalevu ko ra qo, mo soli na utoqu, e uto ni dau loloma. Mo dau lomani ko ra, niu vakamacalataka vei ko ra. Qo e warai vanua na ni, qo na vanua ni veivakarautaki. Taumada ko ra na gone vuli, dua na koya na kena dredre me tareci me ra sa ma vakarau bau, e? Me ra sa ma, e valu sa ma ra koya na, na siga ma otioti noqu bau mai. Ha? Ma otioti noqu bau mai qo. Kena ibalebale, o ia mo expect-taki, oti na dua na macawa, de vica na siga, ma na kau mai na tukutuku ni leqa, ni ra sa bau. Dua na vanua ni veiqaravi na ko qo vei au na vanua ni tabana ni ivi. Io, e levu na tamata au sotava, e levu na koya au vulica mai ia. Levu na vei na koya mo gone vakarautaki ko ra ia na tamata ni ra sa bera ni bau. E levu sara tamata ra vakailavo levu tu ra businessman. Io, na gauna sa ma tauvi ko ra kece na mate qo, ra biuti ko ra sara na mai ra, e? Baleta na qai kila o ko ra, o ra dua tale na vanua ra na bau ia. Sa na ra bau na vana, e. Sa dina, e dua toka na tabana ni cakacaka eda na vakadikeva toka mada na noda bula vakayalo, e? Ena veisiga taucoko. Ni da kila tu na noda bula e lekaleka wale. Vaka na koya o koya mai e karua na turaga businessman, e? Levu tu na nona ilavo, e? Ia, na me yaco mai dua na gauna ni eda na mai tautauvata taucoko, te? Ena nomu na ka o raica, e? Ia. Sa. Sa dina. Ia na nomu digitaki mo cakava na nomu vuli ena tabana ni ivi. E tu tale tu so tale na vanua mo vavulia, e cava mada e vakuqeti koko, mo bau mo va specialize na field qoi. Ni nomu kaya tiko mai qori, tu levu na. All over Fiji, tu levu ga dau qualify. Totoka sara na ikarua. Io, koi sara na ikarua noqu, na io, ori nakiti, ori ko nakiti na noqu vavulici, baleta au biubiu na ka 2010, mo bau e Rarotonga, vanasi Rarotonga. Au biubiu mai noqu lesu tale mai na vanua, au noqu lesu tale mai sa ma dua na noqu itokani e tiko va na dialysis center, e junior vei au. Mo koya sara mai o koya, bau mai me tovolea qoi. Vaka e nena, e koya vou, koya vou e Viti. Se keimami ori kila tu na dialysis, keimami ori vuli tale na nursing school. Io, koya vou. Bau mai me tovolea qoi. Madola, madola, sa qai vana na misini. Ha? Vana na misini. Koya sara io. Qai vavulici vakacava? Koya sara o koya. Se opportunity na ko qoi, sara tiko qoi na gone ni Idia, ra bau sara mai logana. Ia. Ia, sa ma bau, koya sara oya, okay, madonu. Au sa ma qai apply toka, ori ko taura ena mata ni gauna, au vakacaca tiko dua na NGO. Karua ni gauna, karua noqu interview sa ma qai tarai sara. Qai tarai keitou sa ma qai vuli, vuli keitou vakananakataki ni vanua qo sa ma, qo na gauna qo sa ma tadola, ma bau sara e dua na vanua levu qo e caka tiko ia qo e Nadera. Nadera ma tiko ia na kua ni matanitu. E ma sau lada sara, 75 na dola dua na treatment. E vaka me dua, io ko mo bau vakatolu. Kevaka o kaya mo bulabula tiko, mo bau vakatolu. Vasava nomu ivi, ni qo na ivi qo. E mo kua mada na mate qoi, na mate qoi, na mate vakadomobula, na tabana ni ivi. Qoi, baleta, valu ra tubu nodra dra. Vaka e na complication, e? Tubu ni dra vaca na nomu ivi. Ke o mate ni suka, vaca na nomu ivi. O gone koya tiko vei kora na vakarorogo tiko mai, kora na cauravou. Valu gone, vakayagataki vakalevu qoi na whey product, qoi na protein, na raw protein, mai vana mera build kena nodra masela. Io, qai vakaloloma, e vica sara noqu tauvimate ra boya, ma leqa na nodra ivi. Baleta ni ra vakayagataki na product qoi. Na raw product ra gone volitaki tu me ta vakatotolotaki ia na build ni masela, te vakatotolotaki ia na lutu ni yago. E ta gone nanumi tiko, ta na varinako tiko, dua na koya na nodra rarawa tiko, na noda gocegoce i loma. Baleta na gocegoce i loma, na koya tena, na koya o digest-taki ya, na koya o kani. Ia, na natural food na koya te o koya. Ori na koya te o koya, na koya sa vabau mai, vakawainimate mai, me vakatotolotaki na kena lutu ni yago, te vakatotolotaki na tubu ni nomu masela. Ia gone kau vaka, o marautaki na wasa qo, baleta kevaka e valu na, valu ra vakarorogo tiko mai, ra vakaluveni a tagone, me ra qai gunuvi tiko na koya qo, me ra tarovi. Baleta ma vica vata sara na noqu tauvimate ra boya, era vakayagataki na koya qo, e protein, na raw protein. Me ra build-taki na nodra masela. Ko na, io, marautaka sara na nomu koya mai Nai. Baleta sa qai via taroga sara tiko na Nai na taro. Vinaka sara ga nomu sa sauma mai, na nomu vaka tiko na tabana ni dialysis. Te cava na nomu ivakasala vei keimami ena kena gadrevi me kakua ni tauvimate na noda ivi. Vinaka vakalevu karua na nomu wasa mai. Na itukutuku na ko qoi. Ni sa ma tubu ni dra tiko, mo gunu vinaka sara tiko na memu wainimate. Nanumi tiko na noda ivi, na yaloka ni matada, te na noda vakasama tiko ia vola na sala ni dra e koya lada. Baleta kevaka e block tiko na nomu uto, ni block vakalada na nomu uto me pump mai na dra ni high blood pressure, ne? Ko na gone vakoca bati ia, vayaco ia na stroke. Vakoca bati, vadamudamu na mata, valeqa ia na ivi. E, vacaka, kevaka e leqa sara, sa vabau sara na heart attack. Ni sa ma kila ni tubu na nomu dra, gunuvi tiko na memu wainimate, gunuvi. Kevaka vola na, voli na nomu misini, na misini na gauna qo e ma sau lada sara, 30 na dola. Ko mo koti ko sara tiko valenibula, vatarai na nomu blood pressure. Gauna qo e ma advance, e, ma levu na koya ra soli mai. Io, tabui yava na sitoa, ta vavoli mai na noda. Io. Tabova na va na veikemesi, se va na veisitoa, vakatauri mai ena koya na kwati. Koya dina sara na, e? Ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e dua dina na vosa ni vakadre vinaka e wasea tiko mai qo, marama nasi Udila, ena noda qarauna na noda bula, na kakana eda kania, rawa ni vosa mada mai karua na vuku ni kakana, e? Ni da kila vei kedatou mada ga mai Namosi, e levu tiko na watavulu, na sovu, na cava tale e levu tu, e? Io, vosa mada mai so na laqu ni veivakayaloqaqataki ena vuku ni kakana da kana tiko. Au vakasamataka karua na levu ni tubu ni dra, levu ni mate e yaco tiko mai na koro mada, e. Io. Qai vakaraici tiko na uro ra gone vole tiko ya va na sitoa, e. Na lade, na uro, na uro, me vavakauro tiko na sovu. Ni dua na koya na kena gasagasa na ka veika na qai karua. Ni ta qai raica tale karua. Dua na koya na meca levu qoi na uro, na sovu vakauro, te sovu vakakosakosa. E? O gone ko vakasamataka isa. O qo sa mai veiqaravi tiko va na vanua ni dialysis, mo qai sa mai kau raica na levu ni tubu ni dra e ca na nodra kidney. Sa bau sa noqu vakasama na koya veika na. Ra gone koya tu na kui valagi. What you eat is what you are. Mo koko na nomu levulevu, te na nomu tauvimate na cava. Ni na koya na o biuta e lomamu. So na koya na ta biuta e lomada, na vakaraitaki na mai tuba. Kevaka o kana tiko na koya ka veika na bulabula, isa, e liu na sovu na vu, e biu va na plastiki, biu va na gusu ni kuro. Te biu va na dra ni ka, biu va na gusu ni kuro. A buta na mai na boka, ma rau kana vata sara vata kana kena icoi. Vakamasima na ma ia. Keitou sa mai tiko mada na sovu, tou qai fry-taki tale, tou qai biuta na kena lolo, tou qai biuta na kena mate. Ia, na ko nai, na ko nai, io. Moni me na ko na, se na ga ni tiro tana, baleta o ratou na, o ratou cabe delana, me ratou vawerewere. Vabunoci na koya qo, e. Keitou sa mai kana oti, tou qai dodo me tou moce. Taqaranaka sara baleta na rate ni NCD, na rate ni high blood pressure e Viti, kevaka mo search-taki va na internet, o Viti tiko sara na yacolo. Na diabetes, o Viti tiko sara na yacolo. Na average, e? Naba dua o Viti, naba rua va na high blood pressure. Io, vanua lada taudua. Io, na stats ni koya qo, koya tiko sara na yacolo. Ni baleta na koya na takani. Koya na takani. Mun ko vakasamataki. Ko lagona keitou gone kana kiukaba na vakatuna, siga na Siga Tabu. Ni dua e sara e tiko vaka qo, e sa qai ko mai voli mai na toa te cava. Io, gone ko vakavulici iratou na luvequ me ratou gone appreciate-taka na koya e caka. Na koya kece me veikana, ne, that's, warai dua tu na kena ca kevaka ta tauri kana toa dua na gauna. E tauri kana mite, te, dua na koya qo na koya ta gone bule, babakau, na cava valu, e. Io. Koya na, o Viti e tiko sara na kei colo na koya e na vakatagedegede ni high blood pressure and diabetes, baleta sara na koya na tagone kana, tagone raici ira ko ra na tamata vulavula. Te ko ra na tamata bulabula. Ko ra dua na tikini madrai na biuta e loma dua na yaloka, kakani. Ni koya sara tu. Biuta sa ma tale vakarua mada na ibuta, ko sa ma likiti uro toka mada mai nai. Biuta tale vakarua. Ia na ko na kani mo avalati, mo avalati. Avalati. Ko na levu na gone marama ni Viti. Isa gone ko i vakaloloma, ko ra na dialysis qo, ko ra na tamata na vakailavo te. Kedatou levu kedatou sa ma na tubu na nodra dra, sa ma ra stroke na, sa ma oti sara na ya. Levu na, sa ma na sara qo, sa ma 75 na dola. Io, ina se sau levu tiko na. Se sau levu tiko na nei. 70 na dola mo bau mai vakatolu, dua na macawa, nei se sau levu tiko na. Io, na koya na me na kwati. Na koya na o Viti, e focus tiko na va na primary health care, va na kena tarovi na mate. Koya warai focus va na dialysis, va na koya sa me treat-taki na koya sa mate. Koya na me kua nai. Me kua ni va end up mo Me tukuni vei koya, ko rawa ni saumi na dialysis? Au warai. Na kena yacova mada na dua na tube e 2000. E rawa ni saumi? Au warai. Ia, sa mai na wawa na. Koya na ikarua. Na ka ka me taqara na ko sara na kwata kani. Kevaka sa ma tubu tiko na nomu dra, kua ni yalayala. Baleta na wainimate ma soli tiko mai valenibula. Gunuvi tiko na nomu wainimate. Maroroi 30 na dola, volina mai dua na blood pressure machine me vakarautaka toka ya na nomu pressure. O kila na ni sa ma high, gunuvi na nomu wainimate. Maroroi tiko na bula. E levu qo, ra bula balavu sara, ira high blood pressure tu, baleta na cava? Ra qarauna sara na nodra pills. Taumada na wainimate me ra gunuvi tiko, e. E vale ka rogoca na wainimate, gunuvi vakaviti. Ia ma bera na gunuvi vakaviti. Baleta ma leqa tiko na uto. Ma bera na gunuvi vakaviti, ni sa bera ni yaco dua na ka. Sa ma gunuvi tiko, sa ma gunuvi tiko. Dina, vakagauna, e, vakagauna ka kece na, au taleitaka vakalevu na nomu ka mai na, e, da raica na prevention, e. Tiko na prevention, sa qai tiko na treatment. Ke bale vanua tiko o koko qo, e, karua koko treatment, e? Treatment, io. Me kua na vakaraici, o, tale o qai va dialysis. Baleta ni levu tiko noqu ilavo. Io, mo nanumi ka karua. E vica na ovisa ko vakaqaravi. Vica tamata business levu ra vakaqaravi. Va end up have to sell, me ra volitaka na nodra iyau, na nodra property. Me sa va tu na sara na iqele. Ka sa ma ko sa ma ori ko ori rawati. Io, dua na ka e vakaleqa na mate qo na ilavo, e. Yaga me tiko vei iko na ilavo mo qai rawati, mo qai bula balavu tiko. Sa koya dina sara na karua. Au vakasamataka tale, io. E Viti se bera sara, se bera ni vaka insurance na ko vaka e veivanua tani. Ko ra na gone bau mai ra mai dialysis, ra na tourist, e, ra bau mai. Ne saumi tu na nodra insurance, e. Ra kalougata o kora. Ia e Viti se bera sara ni, keitou se bera sara ni na insurance tale ga e Viti, warai gone kavataki na dialysis, e. Sa raica. Valu sara na ka da mai vulica na daru mai veilagoyaki nikua karua. E valu vei keimami, keimami dau rogorogo tu na, e, na mate ni ivi. Keimami dau rogorogo tu ga na dialysis. Qo na nomu vakamacalataka qo vei keimami, e matata sara vei keimami na kena isau, kei na dredre ni nodra, na ra vakavolitaka tale nodra vale, ko ra na vakailavo, me saumia na ka qo, e? Saumia na ka qo. Sa kena ibalebale vei ko ra na tiko mai na koro, karua ke valu ra vakarogo tiko mai. Kevaka e tei tiko nodra yaqona, cavu tiko na yaqona, me maroroi na sede, te, cava nomu nanuma? Dua nomu laqu tiko kina na? Kua ni nanumi tiko mo maroroi na sede, me sega ni dialysis, te, sega ni treatment, te. Te ko sa ni vakasamataki mo maroroi tiko na sede. Me sega ni ka qo, sega ni baleta dodonu mo na gauna qo, me ta tarova na mate nai. Kana ka na, kana ka na dodonu mo kani, gunuvi na wai dodonu mo gunuvi. Levu sara mate dolu ma oti na gauna, me ra mate na yabaki 90 ma warai. Yabaki. Vica sara na, vica sara na se bula tiko qo. Io, ma warai na ni vaka e liu me levu na bu ni gone tavasi. Gone tiko dua na soqosoqo ni lotu na Legion of Mary, me keimami gone bau. A sikovi kora na qase. O gone bini na qase e liu, gone ko vakasamataki, me ra davo tu. Ko ra vakatitoka, me ra davo tu, me vakaveisiko. Io, qo na gone qo ma warai. Ma warai sara ni ma lada sara na tamata e vakatitoka, ma warai. Na tamata ma mate bulabula na yabaki 50, 60 ma oti. Baleta gona, io, baleta gona na mate levu qo na mate ni suka, tubu ni dra vata kei na mate ni suka. Sa dina sara na dua na ka bibi sara na noda veiwasei, e, na gauna ni ko marautaka vakalevu i koko na nomu laqu me vakadodonu, e? Laqu me vakadodonu, na bibi sara ga ni noda raica na keda kakana, na noda tiko bulabula, na noda vakaukauwa yago, e? Me yavalati tiko na yago, te? Yavalati tiko na yago. Io, kila ni se ma kana sivia, kana sara, kila kana sivia tiko. Yavalati. Vadruti ya te vataubale ya. Io. Ia, kalougata ko ra mai na ko ra cabe tiko, era cabe. Ra vakabunubunubu. Io. Vaka na se ma kana tiko na kavikana wari, wari nako. Vakayavalati ya mo bunoci. Io, ke o keda na kena vo vaka e levu ra sa ma dabe na va nodra office. Mo qara na vasa na kaukani. Baleta na matanitu ko wari bera vei kora qo. Baleta na mate kece qo era veisemati tu, te? Na mate ni suka, na tubu ni dra, era semasema, ra veiwekani vata tu. Veiwekani kece kore, ni o sa ma mate ni suka na nanumi tiko, sa ma na veitaravi na mai na tubu ni dra, na mate ni ivi, na leqa ni mata. Vola gona me sa ma, vola gona ra gone koya. E mate ni kucukucu oti na dua qo, ko tara mai na wai katakata me tonia. Au wara ko vakila dua na ka warai. Ni wari mate ni kucukucu, ni maca na nomu nave. Ia na mate ni suka vakacakacaka na nave. Ko na wari ko ra, vola gona e butuki na ivako, e vola tamata ra mavoa. Ra wari ki vakila tu na dra mavoa. Sa ma qai veikila na mani sa ma bone, ma bone mai na duadra. Baleta na cava, baleta sa ma mate na nodra nave. Sa warai ni ra vakila, e? I vakila ni na complication kece ni mate ni suka, e? Sa ma ra warai vakila. Ra gone koya, toni, toni vana wai katakata me mate ni kucukucu, e, gone ko ra ga vakalevu, e? Dina sara. Ia. Ta gone tiko mai na koro, ta qai vakadikevi tiko me ra gone koya tiko. Na mate ni kucukucu, e, toni, toni, ma warai ki vakila ma nunu tu na dua. Warai ni na nunu ni sa ma mate na nomu nave ni baleta na mate ni suka. Sa dua tale na koya na ikarua na bibi ni nodra bau e valenibula, e? Ni sa lada riki na mate, me ra bau. Dua mada nomu lako na tikina nai. Ia, volu karua baleta kedatou, tou kalougata ia ni tiko na cava, na drau ni kau vakaviti. Tou koya na kena veivuke na drau ni kau vakaviti. Ia, maleca sara. Maleca sara na valu na mate. Ia, valu na mate sa ma na wari rawati na drau ni kau vakaviti. Tou mada kevaka sa ma leqa tu na nomu ivi. Ko vagunu drau ni kau vakaviti. Ia, na drau ni kau ni ivi. Warai na mate ni ivi, vaka na taba ni kau. Dua na taba ni ivi me sa maduki tu. Te dua na vunikau ma maduki tu, qo vasue tiko na wai. Sue me bula. Warai ni bula. Baleta ma mate. Ni dua sa ma kidney disease, te sa ma mate ni ivi. Ne ma mate na ivi. Ma warai dua na koya caka ia. Na gunu drau ni kau, gunu wai vakaviti, kevaka na me se bulabula tiko. Me se tiko vei koya na humu ni bula, gunu vakaviti. Gona sa ma dua e tauvimate ia, kauta sara valenibula me vavirai. Vavirai na percentage nomu ivi, vakacava tiko. E tiko vei koya ka rawa ni 50 na pasede, te sa ma 20 na pasede, te sa ma 90 na pasede. Me rawa ni kila tiko qo sa ma. Gone ko rece, ko ni tou wekadatou na India. O, dua na koya na nodra gone via vatese na via yabaki. Me ra kauti koya me ra test. Sa ma cava tiko na noqu ivi, ma cava tiko na noqu guta, ma cava tiko. Me ra gone maroroi tu o kora qo na ilavo ni me ra vadikevi. Vei kedatou e na ko e levu na bulabula, ko e vaka na bulabula tu vei kedatou. Tou sara ni ke ta kila na ko e. Levu na ko ta dodonu me ra ni ta kila na ko, me ra ni ta vagataki na ko e. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, karua na nomu laqua ni veivakasalataki vei keimami. Vakauasivi na noda vavirai tiko i valenibula. Vei keda na vakarogo tiko mai. Ni se lada riki na mate, da bau. Ko na lokuyara. O dou rogo tiko karua, e valu vei kora na marama, era lokuyara, sa toka vei kora sa kaka tiko dua na duadra, te dua na koya e koya toka sa ra koya, warai, maca mai qoi, te ni kabu, ni kabu, ni kabu, ra koya tiko na, era warai ni bau. Qoi. Sa dua na koya e leqa vei koko, kena gaunisala totolo, bau sara valenibula, vavirai mada na waivaka, te vara kacivi mada na mai na nasi ni koro. Dua mada nomu laqua, karua na nodra itavi bibi na nasi ni koro. Io, karua, dua na koya na veivuke levu ra cakavi. O gone, vakanananakataka vakalevu na koro na nasi ni koro qo, dua na koya na veivuke levu ra gone cakavi tu. Io, levu sara na koya ra cakavi mai vei koro na nasi. Ko vakanananakataka vakalevu. Baleta na gauna qo e masoli vei koro na vuli te. Dina sara. Mara vuli na nasi ni koro. Ma levu sara na koya ra kila. Gone, o warai macala na gauna qo e karua, mara saumi beka vakamatanitu, sa bera warai ko kila, e. Io, vakanananakataka na vakalevu karua. Kora mara kila ni ra, mara kila na dikeva na koya me dua na koya e leqa, ma koya vei kora. Mara kila sara kora, e voli mada ga na nasi ni koro, vakanananakataki, e gone ko cakacaka tiko mai Taveuni. Cakacaka tiko zone nurse mai na Waimaqera, noqu zone vaka na Waimaqera. Noqu vakanoqonoqotaki, vola na sini kora gone volavola mai, o, me ra gone rifotaki mai na kisi. O, noqu vakanoqonoqo, io. Gone vakacerecerei kora sara, e dua na koya na solisoli e tu yadudua vei keda. Io, e dina e volai vei keda o Rivulinako, e dua na koya na yalomatua vata kei na solisoli gone tu vei kora. O gone vakanoqonoqotaki, gone appreciate-taka na nodra cakacaka kora qo. E vola na physio, na rehabilitation physio, ra tu vaka na koro. O, dua na koya na nodra gone gute, na nodra itavi. Ia, gone vakanoqonoqotaka voli, dua na koya na itavi ra colati na sini kora. Levu gone postaka sara ni dua na koya na workshop ra bau mai vaka qo, gone veiqaravi tama veitaveuni. O, ra gone bosa sara mai na sini koro. Totoka sara na, io. Kila vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni tiko na noda nasi ni koro, kerekere me da veitokoni vei ira. E dua na ka na itavi levu era toro vakabibi na nodra itavi, me vaka vakamacalataka tiko mai qo marama nasi Udila, ratou mai Waimaqera, mai Taveuni, dou bula vinaka mai Taveuni, kevaka ni vakarorogo tiko mai nikua, marautaki sara vakalevu na nona tukuna tiko marama nasi Udila, na nona taleitaka na nodra itavi na nasi ni koro, era toro vakabibi na nodra itavi. Io, kila sa bibi vei keda na lewe ni koro kei na lewe ni vanua me da raici ira tale ga kei na veika era gadreva. E dua na ka na ka ra veiqaravi tiko na loma ni koro, ni se bera ni ra gole na tauvimate, me ra gole ni valeniwai se valenibula, e? Ia. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Rawa ni tukuna tale mada mai karua na veivanua cava soti mada o lesia na nomu sa vuli nasi mai, so tale na vanua bau ia? Ia, au mate, au veiqaravi kora na paralase e Tabua, vata kei kora na tauvi mate ni kuli, vata kei kora na tauvi ni mate ni gacagaca na TB. Vanua mate sara noqu lesilesi, au lesi vei iratou ia. Io, vaka na internship, e? Internship. Oi, raica. Totoka sara ga. Io, oti na internship. Io, vale sara e Korovou, vei kora na, au cakacaka na e loma ni valenibula. Caka vakasucu, au veiqaravi kora na emergency ra bau mai. Oti na noqu lesi Korovou, au bau sara tale mai Suva. Sa meu qai kau lesi e Taveuni. Au bau sara mada e naba walu, dodonu meu lesi e Yadua. E Yadua va na nursing station e Yadua. Sa meu qai dua na gone sara tiko mai Taveuni, sa meu qai kerekerenaka sara mai vei au. Gone ni Bua. Au kerekere me daru veisau. Meu bau mo ko vaqo, o ia meu bau yava, au tiko mai na naba walu, sa meu qai keirau veisau, meu bau e Taveuni. Oti ni mai Taveuni, au bau mai, au mai vakawati sara. Oti noqu vakawati, au cakacaka tiko e va na emergency e valenibula levu. Levu ga na gauna, e levu sara noqu gauna cakacaka, au cakacaka na va na emergency e valenibula levu, e. Oti na kau bau e Rarotonga. Au va rua na yabaki mai ia, au qai bau tale mai Suva. Noqu bau mai Suva, sa mai veiqaravi sara vei kora na mate ni ivi, e, vei kora na dialysis patient. Au sa ma, oti na, au sa ma dewa sara vei iratou na Oceania Hospital. Ia qo na gauna qo au sa ma tauri tiko vei iratou na matanitu meu coordinate-taki na oxygen project vei na wasewase e loma. Au sa mai kena coordinator tiko na gauna qo. Wow. Totoka vakaoti, raica. Kalougata na veitokoni e bau tiko ya vei iratou e vale. Ena vuku ni tokoni ni vuli, au marautaka vakalevu na nomu kua tiko mai Nai, vei iratou e vale, vei iratou na tacimu, vei iratou na tukamu. Qo ni o sa mai vakawati, e veirai tale na vei nomudou nau kei iratou na gone na nodratou tokoni koko, e. Cava mada dua na lako au via wasa vei kora na turaga ena nodra tokoni o kemunu na marama nasi. Dua mada na nomu lako ena ulutaga qo. Au via wasa sara na vakalevu vei kora na turaga, kila e vola ni vei keimami na, e levu sara vei keimami na marama nasi, a neimami matavuvale warai sara ni nakua. Baleta ni keimami marama mada, keimami qai tina ni gone, oti na qai keimami shift work. Me keimami bau vadra bau, vadra vakamukamu keimami sa mai yadra keimami bau. Keimami bau tale mai me keimami cakacaka tale e vale. Io, vakanakonakotaka vua na turaga na watiqu. Ni o koya e dua na turaga e warai ni kauwaitaki ni qo na cakacaka ni marama, qo na cakacaka ni turaga. Keirau veivukei sara vakalevu. O yau, dua na gauna balavu, rau kau mai, kau savasava tu. Bau mai kau mai savasava. Te vakasasaqa. Au vakanakonakotaki ni na noqu vuli, te na noqu via vakacakacaka dua na vanua. E koya e toka e yasaqu e tokoni au vakalevu. Au bau mada na Rarotonga, o koya e tu vata na mai ki koro na gone. Au lesu tale mai. Io, au gade vavula ono, au lesu tale mai. Koya e tu vata na ki koro na gone, dua na koya na kena talevi au, ni o koya e dua na turaga e tale tiko na luvena. E turaga e Kadavu, e kamikami. Io, baleta na. Io, ratou na naba dua tiko na turaga ni Kadavu, io. Naba dua tiko na ratou mai Kadavu, io. Io, ratou naba rua tale tiko na ratou mai Yali. Io. Sa dina sara na. I koro na tama, ra vakarorogo tiko mai, kevaka e dua, i koro na nasi, koro na watidra, ke ra vakarorogo tiko mai. Era tokoni vakalevu na nasi. E levu sara na nasi ka vo nodra vuvale. Baleta gone na neimami cakacaka. Na gone vakasamataki na colacola levu gone keimami cola, keimami ba shift work, taumada na shift work. Yadra bau. Vola gone me keimami sa ma pulu tu mai, vakabukabu, vaca vakagalu keimami qai suka. Io, kevaka e nako tiko mai na loma ni vuvale, me nako tiko na tama, toso nako na cakacaka. Au gone vakavulici vei iratou na luvequ me ratou gone appreciate. Koya kece appreciate taki. Au gone, kevaka e dua e cakava dua na ka, appreciate taki na nona bula. Me tiko vei iko na yalo mo appreciate taki dua na ka. Io, na appreciation qo e vakavulici vakalevu vei au na turaga ni Kadavu qo. Turaga yalomalua. Io, io, dua na ka e kukua toka o yau. E levu ra kilai au toka. O yau ni se ma gone mada, au gone via bosa va neitou vale. Na via bosa na noqu kote mai va na loma ni vuvale ni Kui Kadavu qo e reva vakadua. Loki boiqu sara na. Sa koya dina sara, e dua na ka lako sara na vanua da vavakaotitaki ia. Kalougata ni dua na turaga, lako na nona tokoni koko, e. Me vaka na koya tiko mai ni turaga yalomalua, e talei na noda raica na dui vuvale ra susu mai ia, e marautaki vakalevu. Ke vakarorogo tiko mai nomudou nau, vakanakonako sara vakalevu vua. Au mada ga au vakaraitaka tale tiko na vei nomu tavale qo, o tamai Rokobati. Dua na ka tale na noqu dau taleitaka na veitokoni vei keda, na ivalu ra raici keda. O, sa vavuli o Dila, sa vavuli o Tarisi, rau sa bau. O, rau sa vatauri vola mai vaqoi. E vola na gauna da lumuleca tiko o kora na mataivalu ra tiko e muri te. Io, sa dina. Io. Sa gone muleca, gone koya noqu nau, e. O ia, me sa ma caka na sevusevu e vale, me sa ma dua na koya caka na sevusevu. Tale e caka, ko kua ni gunu yaqona. Gunu tiko e muri, e? Humble beginning. O koya gone koya vei au. Ia, nanumi tiko na vanua susu mai ia. Dua na vanua bau ia, vitalia vakaisulu vakanako tu, te va, dara dua na vavatetege. Nanumi tiko na vanua susu mai ia. Mo kua ni nanumi leaci. Na tiko na yalo ni veiqaravi. Mo veiqaravi ko ra tamata. Nanumi tiko na tamata ni Kalou ko ra tamata. Ra wari matakau o qaravi ko ra tiko ra tamata ni Kalou. Sa rogorogo nako, e, na laqo a vanai, e, na nona vakaraitaka tiko vei koya na nomu itavi, e, na nomu taleitaka vakalevu na laqo a koya mai liu nai na kena vakatavulici na yalomu me, na utomu me dau loloma. Dau loloma. Isa. Dua dina na usutu bibi ni nasi na, e? Na nomu veiqaravi. Mo kakua ni raica na drau ni ulu cava, na kuli ni yago cava, te tamata cava e tu e matamu, era tamata taucoko te. Ia. Nako, io. Dua na koya na kena dredre, mata ni gauna, e? Mata ni gauna, mo kena dredre, mo sa vakatara tiko e dua e wari drau veiwekani. Vaqaravi tiko e dua drau wari veiwekani. Io, kevaka na me tiko vei keda na yalo ni dau loloma, mo kila na cakava na koya e dodonu, caka na koya e cala. Io, io kila ena rawata, o na rawata na koya. Io, kevaka, baleta na nasi, gadreva koya tu, it's a call, e? Na kacikaci. It's just only not a profession. Kevaka taura as just a profession, ko na cakacaka na baleta na ilavo, e? Kevaka mo taura tiko it's a call, na vosota. Vaka me tukuni vei koya, qo suka sara qo ena 7 na kaloko, na suka, baleta qo na kacikaci. Kevaka me tiko vei koya na yalo, o kila ni it's just a profession, io, you'll just work for money. Vaka me tiko vei koya ni qo na kacikaci tale na, io, mo kacikaci tiko. Me vo vata tiko vata kei na loloma. Naka. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu. Na nomu laqu mai na itavi ni nasi, e dodonu meda taura vakabibi. Au kila e valu na itubutubu ra rogo tiko mai na bogi nikua, e valu tale ga na cauravou, na goneyalewa era na kwati tu mera na muria tale na gaunisala o Mure. Vakauasivi na tabana ni veiqaravi e valenibula. Dua mada na nomu ivakasala se na nomu veiwasei me baleta na kena muri na vuli nasi kei na veika mera cakava e vale, vei kora na itubutubu ena nodra uqeti kora na gone, vaka tale ga ia vei kora na gone ena nodra laki veiqaravi ni ra sa laki ruku ya ena koronivuli ni vuli nasi e Tamavua. Naka, Doctor T, na gauna qo kila e liu e dredre sara na vavuli nasi. Baleta keimami va interview. Interview ratou qai digitaki na nomu, na mata ni cava beka, kemu irairai. Taka na nomu ivosavosa, ratou na rece. Io. Ratou na rece mada na, sa ratou qai rece na nomu maka, kevaka e donu. Kevaka e liu se dredre sara. Mo masulaki tiko mo vavuli nasi, io, va interview qo fail. Sa mana warai tu na ni o bau. Io, na gauna qo e ma rawarawa sara na vuli nasi. Sa ma FNU, e liu se Fiji School of Nursing, qo na gauna qo sa ma FNU. Ko na maka levu. Gauna qo ko sa na maka levu, warai tale na interview. Maka levu submit taka nomu ka qo sa ma tukuna mai ma soli mai vei koya na offer letter. Mo warai vaka e liu. E liu se dredre sara na vuli nasi. Io. Gauna ko raica tiko na bibi ni kacikaci. Me ma dodonu me keimami vuli vei kora na neimami senior na gauna makawa, e. Ni ra tiko vei kora na passion, e, gauna ra kaya tu na passion ni nasi e tu vei kora. Keimami vakamuria na gauna qo, e, o ira ko kila, e, sa ma duidui na gauna, ma duidui na vakarau ni intake ni vuli, e. Ia ta, ma warai macala na gauna qo se ra profession tiko, se a call tiko na nasi, it is ma profession na gauna qo. Aga me bau vatarua tiko, it's a profession or a call. Me bau vatarua. Me kua ni dua na. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu ivakasala na, e, dua na me tiko vei koya, vei keda na kena yalo, na keda irairai, na nomu ituvaki, vaka tale ga ia na maka, e, ni sa veisau na gauna qo. Au taleitaka sara na nomu vosa mai na ni sa veisau, ni sa, cava na yacana, ni sa Fiji National, e? University. Ia, e liu se Fiji School of Nursing. Ia, na criteria bibi sara vei kora, me ke se ra veitauria o ratou Sister Tora, kora na vuliva na New Zealand Academic School, e, kora se na nasi se dua na koya se warai ni vakaveitaliataki. Not any Tom, Dick and Harry ra vabau me ra vavuli nasi. Io, qo sa ma, koya na maka levu. Koya na maka levu me, io. E, warai ko beci kora na bau tiko na gauna qo, e, me ra vakadreti na mai vale. Qo ni kacikaci na, io. Me ra vakadreti na ko na mai vale, na nomu ikacikaci, vakacakavi na. Ni kevaka warai vulici koronivuli te ca me sa ma vakadreti na ko tiko na mai vale, na ni kacikaci. Na nasi ni kacikaci. It's a profession and it's a call. It's just not a profession. Baleta kevaka o koya ni profession, o rawa na vakacakacaka na me oti na moli na aua, mo waraki tu na nomu veisaumi. Mo warai na loloma vaka e liu, e? Sa koya dina sara na, e, se vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara karua na nomu wasa tiko mai, valu sara na laqu a rogorogo nako. Veivakauqeti vei keimami taucoko. Ia au kila tale tiko na qo i karua na vula o Okotova, e. E vula e marautaki tiko ia se e wasei tiko ia na itukutuku me baleti keda na marama. Au sarava toka na nomu itekiteki rairai na ko dara toka, e. Au vakaraica tiko na vula oqo e levu sara tiko na marama ra dara tiko na kwa pinki, ena kena vakananumi tiko na Pinktober, vakauasivi kina noda bula o keda na marama. Dua mada nomu laqu ena tikina oqo, e vakauasivi na nomudou veiqaravi na nasi kei keda tale na marama ena noda raica na noda bula ena veisiga, na noda raica ni da baca, me vaka au sa taroga e liu, me da bau sara valenibula, dua mada na ka o wasa mai ena vuku ni itavi nomu qarava tiko na nasi ena vula oqo o Okotova. Na ka karua, noqu vakasala na me, o yau, dua na, qo the youngest, the youngest women ko e cancer na gauna qo, yabaki 17. Dua na ka na kena, io. Dua na ka na kena noda rarawataki na marama, e. Io, io, dua na gauna, dua na ka, kevaka mo sotava dua na dredre, O vosa, vosa na dredre o sotavi tiko. E nomu best friend, te bau. Keda na marama sa matuna vei keda vula gona, tabana mai vale, sa mai kana, cakacaka vale, cakacaka. You have to have time mo bau e tuba. Sotavi vola na nomu friends, mo bau va gunu vei dua na koya tu, mo gunu coffee, keda vagunu ni moli, bau mai, dua na koya caka, bau. Valu ma dua na koya na bibi ni tavi na keda na marama stress, e. Ta sa ma tiko mada na gauna qo, dredre tiko na bula na COVID na gauna qo. Tukuni tu vakabibi, taciqomi. O gone e vakavulici na koya, o gone e vakavulici iratou na gone, me ratou appreciate, e. Appreciate taki qo e yaco. Baleta kevaka o appreciate taki, o na marautaki ni qo e yaco. Qo e koya na ni bula. Dodonu mo e ta sotavi na dredre, dodonu me sotavi na marau. Io, me tukuni tu vakabibi. Levu sara na gauna qo era sa koya lada na luvedra. Au sotavi e vica na marama ra ruku yavu ni tu valenibula, Oceania. Se gone sara, se ra koya lada na luvedra. E valu, sa ma voleka toka ni ra bau toka na bulubulu, qai ra bau ya me ra vavirai. Sa ma raica na ni sa ma toka dua na lamp, te sa ma kila ni veisau na rairai ni sucumu. Te dua na koya sa ma veisau va na tiki ni yagomu, ko te a valenibula vavirai. Se ra ni treat taki ni se koya lada. Io, e levu sara na marama ra bau ya, sa ma ra end stage tiko, e, ma ra voleka sara tiko na bati ni bulubulu. Tukuni madua laki dua na koya. Na gauna qo, na gauna ni, io, me ta nanumi tiko na noda bula mai muri. Ko ira na gone sa koya lada. E levu sara na marama na gauna qo sa ra koya lada na luvedra ma ra breast cancer tiko. Ta veivakauqeti vakamarama. Dua na marama e sotavi tiko dua na dredre, ta veivakauqeti. Io, ma takua ni veibuturaki bale tiko, dua na marama e vaka tiko, takua ni veibuturaki bale. Ta veivakauqeti tiko vakaveimarama. Taumada keda vaka cakacaka vata, te vaka matavuvale vata. E dua e leqa tiko na matavuvale, ta veivakauqeti. Vakauqeti, baleta na koya kece qo e levu e end up me ra vakabaca levu. Vakabaca levu se vakacancer sara, e. Ta veivakauqeti vakalevu na marama. Taumada mai vale ko ra turaga. Dua na koya sotavi, e kila na watimu e dua na koya e sotavi tiko, vakauqeti koya. Vakauqeti, drau veivuketaki vata na cakacaka ni vuvale. Baleta na gauna qo, na gauna ni COVID, na gauna qo, e levu sara na vuvale ra sotavi na dredre. Io, me ta kila tiko, koto dua ra sotavi na dredre. Levu sara na vanua, na matavuvale veiyasai vuravura, ra warai sara mada ni kana tiko na gauna qo. Naka. Naka, naka vakalevu sara, karua na nomu veivakauqeti vei keimami na marama, na vula qoi, na vula o Okotova, e dau vakananumi tiko ia na vula ni kena wasei yani vei keda na marama, ena vuku ni veimate tarai keda, me vaka sa vakamacalataka tiko qo na Siudila, ni se ka lailai ga na mate, me da gole sara yani valenibula. Kakua ni da madua, ka bibi na noda veitokoni, da veibuligi cake, e? Vakamarama, e tu na noda isoqosoqo beka na noda veikorokoro, se na isoqosoqo beka i valenilotu. Da rawa ni vakayagataka sara ga na mataqali soqosoqo vaqo, me da veiwasei kina. Sa da rogoca ni dua e tauvimate, da gole yani, da lai veisiko, da raica na cava beka me keitou cakava, me keitou veivuke kina, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, karua nako na nomu mai veiwasei vei keda nikua. Rogorogo nako dina. Au via bula tale, me tolu tale na aua ni daru veilaqo kina kena rogo nako. Naka vakalevu. Naka vakalevu, naka vakalevu karua. Dua na rogo tiko mai muri qori, na gata e ka gasagasa mada na domo tiko mai muri. O koya rogo tiko na domo, taebe, taebe bale, taebe kama qori. Oi, yaloyalo tiko mai o koya. Ia, isa. Se bera na ni daru mai cava ni daru veilaqoaki, soli tu qo e dua na kena gauna, mo vakanakonako, te mo vakabula mai vei kora eso era vukei koko ena nomu vuli, kei na nomu vavuli nasi, kei na nomu sa mai qarava tu qo na nomu itavi vakaitamera ena nomu vanua o cakacaka tiko. Keimami marautaki, ena vuku i keimami kece na vanua na bukebuke, keimami marautaki vakalevu na isausau o sa vakayacova ena nomu vuli, era marautaki na veiwekani era love toka na gole nikua ena nomu mai sole tu na nomu gauna, vakaraitaki na yalomu, ena nomu yalo malumalumu mai wasa vei keimamu na kila ka e tiko vei koko. Sa kena gauna qo e karua. Naka, vakanakonakotaka vakalevu na Kalou levu, taumada, e. Ni soli tiko vei au na yalo vata kei na gauna qoi meu wasaia na noqu bula vata kei na veivakabulai beka tale na veikoro na tu mai vana veiyasai vuravura, te vana veimatavuvale yadua. Vakananawataka vakalevu tale na noqu vuvale, ratou na le 11, ratou na le 10, ratou vakarorogo tiko mai qoi. Dua na ka na veivuke levu tale na ratou gone, saumi na noqu curucuru, na koya na kece na kwate, o ratou na luvequ, o sa mau bau tale vei koro na luvequ na kilai ratou na loloma levu ratou gone soli tiko vei au na gauna, veigauna taucoko. Na tukaqu mai tiko mai Niusiladi, ratou na tiko mai Pasifika, ba mai Ba, tiko mai Waikete, koro kece sara. Au vakananawataka vakalevu koro na wekaqu ra tiko mai na koro, o ratou tale na mai na Oceania Hospital. Vakananawataka vakalevu na nodratou gone cuqeni au tiko na veikoya kece au na kwate. Au gone vakananau, gone appreciate koro na koro vakalevu, koro na noqu tabacakacaka, ratou gone cakacaka vata. Taumada vei koro na dau sasamaki, koro na dau veivuke. Au gone maleca vei au na cakacaka vata kei koro kece, koro kece na dau cakacaka vata kei keda tu. Sa kua ni gone veibeta, gone appreciate koro kece, baleta koro kece na nona cakacaka. E tavarawati e na ko ia baleta ni ra tiko wavoki tale na koro qo ra gone vukei keda vakalevu. Au vakananawataka vakalevu koro na noqu itokani, vei koro na noqu, o ratou na noqu vuvale, ratou na vuvale ni Tunau, o ratou o Vilisi beka sara mai Amerika. Vakananawataka vakalevu na veitokoni levu gone yaco tiko na vuvale, vata kei vei au. Koro kece sara, koro kece sara o ratou nanumi rawa. Vakananawataka vakalevu na nodra gone pusitaki au, Doctor Vereniki beka vakarogo tiko mai qoi, keirau chat tiko ni noa. Vakananawataka vakalevu na nona gone vakauqeti, veivakauqeti, veivakauqeti. Vakananawataka, vakabula wavoki kece sara vei kemunu. Vakananawataka vakalevu na tikini ya. Vei koko tale na Doctor T, vata kei na nomu daulomani. Vakananawataka vakalevu kemudrau na nomudrau sureti au vana gauna na qoi. Vakananau mo mai veiwasei mo, na veiwasei tale na qoi, era ni soli tale na bula vei koro na vakarorogo tiko mai. Vinaka sara vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara. Dou kua tiko vei nomu daulomani qoi. Vaka vei au na ni drau vasu vata ruarua e Waivaka. O kila dou beka na kua naka tiko mai na koro nai. Io, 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 io. Orait, orait. Dua tani sara ratou mai Waivaka, e. Io. Koya beka na, e tu kila tale tiko na, keitou sa mai kila tiko, e. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu soli mai na gauna na gole nikua. Lelevu sara ra sema tiko mai. E sa qai biu kaba na nomu post na vica na siga sa oti. Era lelevu ra sa mai sema tiko mai. O Lisi mai Amerika, valu vei koro na nomu vuli nasi vata, era sa kua tiko mai, isa keimami na boyaki mai na vakarorogo. Dua na kua nako na neimami marautaki na cavuisausau, vei keda na marama. Vakauasivi ena koro e Namosi, ena noda sasaga, na marama kua tiko mai Rokobati. O, mo se wiliwili ra, e le vica mada vaqo ena koro, eratou sa vaka masters. Wiliwili sara o koya. Wiliwili vaqo o koya, kua o koya. Na gone, malevu, malevu vacani o koro na marama. O keimami na turaga. Vinaka, vinaka. Ka sa rai beka ratou na turaga. Eratou na qai vakamalua toka mai. Me liu mada na marama, ratou sasagataka na nodratou vuli. Au kila koro na turaga sa ra vakasama balavu. Baleta ni koro ratou balavu nodra vakasama. E? Io, io, io. Maca tu na me. Tabana koro tale tiko na ni ra gone veivakauqeti tiko vakalevu. Tale ra ora vakamasters, ra veivakauqeti sara tiko vakalevu vei keda. Taba vakamasters ka na marama baleti koro tale na ra gone veivakauqeti sara vakalevu vei keda. Dina sara na, dina taucoko. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, karua, keitou loloma sara vakalevu e vale. Vei iratou kece na veitamani, vei iratou na gone. Dua tale na gauna me muri, ni na toso tale tiko na veilagoyaki ni vatavata qo, keirau na qai veisureti tale tu ya, nuitaki ni drau na ciqoma mai mo drau na gole tale mai me dua tale na nodatou veilagoyaki. Vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu. Drau qai moce toka. A donu, moce toka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Da vakarorogo tiko ya vei marama nasi Udila Nariva Tawake, marama ni Namosi, koro vasu ni Waivaka, vakawati sara ena koro rairai vinaka o Natokalau Yawe mai Kadavu. Da vakavinavinaka sara vakalevu. Vakavinavinaka sara ni sema tiko kina na marama karuaqu qo, o Dila, keirau veiwekani voleka sara ga kei na turaga watina. Keirau koro vata sara ga mai na koro o Natokalau. Koro lailai toka, ia koro rairai vinaka. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni solia tu mai na nomuni gauna, vinaka vakalevu. Tinai Sisi, bula nako, Tinai Sisi, kei kemudou kece na marama nasi. O na sema tiko mai nikua, vaka tale na io Raivaqa, Tinai Edi, vei iratou na marama ovisa, na qai dua na gauna na qai sureti koya mai ia Raivaqa, me na mai dua tale ga na nomu laqu, ena vuku ni nomu cavuisausau tiko na tabana ni ovisa. Vakanakonako sara vakalevu vei kemuni taucoko, vei kemuni na sema tiko mai Niusiladi, mai Australia, mai Amerika, kei Europe, o kila sa ratou yadra beka qo mai Igiladi, na kabukabu ni Siga Tabu. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai na veilaquaki kei na veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Namosi. Na qai sema tale tiko mai, sa vo tale tiko dua na macawa ena vuku ni yasana o Namosi, ni vakarogo tiko mai. Levu sara na kai Kadavu ra sema tiko mai nikua. Vei kemudou taucoko na noqu weka mai Kadavu, vinaka vakalevu sara na nomu sema tiko mai. Au kila ni rogorogo tiko ya tu na nodratou domo na marama ni Namosi. E rogorogo memela no, e? Master Le, vakarorogo sara tiko mai Japani, vinaka vakalevu Master Le, na dau veitokoni tiko mai na ivatavata kea. Ia, ni kabu ena rua tale tiko mai na noda vulagi, ni qai rai ga mai na noda taqa ni veva, ni talanoa vei Doctor T, mo ni qai raica kina na matailalai ni noda ituvatuva se vo tale tiko dua tale na macawa. Vinaka vakalevu sara, ni moce, ni moce toka mada. Moce mada karua, o Dila, moce mada. Vinaka. Vinaka.